La vedi? La vedi? Ma dai! Pesciolini, però anche quella scientifica. Sì. Coloratamente.